luego estás a falla, estoy Ronaldo Suske. Það heiti ég bara fiskri í komikonum þess að það ornald. Það ég ekki með svona lítinn metta eins og þeir. Þeir kalla þetta austu fiska landamæra stempillinn. Næst stempillinn á minn. Þetta að setja niður að þú sért ekki. Sveiri stempill. Já, hann er svo tól.